Kulungka hai ani YouTube channel go jotono lamsogo angge sonorok bhai tongbai kha khai jotono kaham no tongna nei gang go kaham no tongo sa video viral ungjano nugoi belai kheno khaksang ya belai kheno sajakliya tiprasa ang tiprasa ani YouTube channel no khona yang tiprasa mane joto bukung bara ingke bo u video tamahi koksa norok u video no nai negra di kisi seta bushik jakce zat nai di sin debur maru bushik jakce zat bushik jakce zat nai di sin debur maru bushik jakce zat ingke norok nugoi mangkhana o video no tamahi o video bo kok saka jakce zat Debbarma sini Debbarma jakce zat mane sung jotono human hai klai to hamo hai ade tiprasa mane joto tiprasa tama jakce zat pu sini Debbarma jakce zat omte ke bokok saw hai de ingke boni bumung title ro ja khatma bu ang ne rong phulung nai bo si Debbarma tutui bo bhai ke omte ke kok sa boni title ro jak nai ne di boni bu no oi ma khana lai tamai sujak Laisa Debbarma bo Debbarma ya de bo sak no khibu sak no mukhango khi hilu tong tutui cha tutui asuk do rokhene jungno chini tiprasa no jati sawi kok saw lai ingke omo joto sade sajak nerok sade sajak bai kisa comment khai sabai di o Debbarma se tami cha lo video ta khai ta mung ba hai sau lo video ta khai ta mung ba ke bo khe Debbarma jat yang ke bo ok ni ongkori khaisa bo sala je tabok video khainai Laisa Debbarma nungke Debbarma jat yang ke bo ok ni phai na wansa ni ok ni de phai khangrai ok ni de phai lachia de nang te ke kok sawani blogger hnai da nung jotono video sak ba hage de tiprasa roni again jo thangai jatchaya jani kok sanana nung si jatchaya nung Debbarma to si nini sagno si nung jatchaya jat Debbarma hun tongo nini poribar hundi namana pha joto si jatchaya thata nung mote ke taw humane bosi tiprasa rono jatchaya jani sate hai nung ke khangrai ja nung koro singna wansa baisi bohok tori nailayak ri mana nang an bagai nung jatchaya jani kok saw buino nini saksi jatchaya jat buino tani jatchaya jani sai dong hana lachia da jatchaya jat kok saw gari kisa kamang baida asuk do rok video viral khaya na lachia nga asune video te kok bang salia je o kok sanai no bo chaya phanong khana na karba jadi hai phano je bo video umte ke viral khaimani bole chaya tei do phano ti sai kok samani nge tinin video asung nai jotono hambai tei kulumka।